Bueno, ya arrancamos, hace 10 minutos prendimos la fogata. Buen marco público, a pesar del frío que este año sí se ha hecho presente. Y bueno, ya está la gente pidiendo las galletas de novio, el pururú, las batatas, estamos acá con buffet de bebidas. Y bueno, y un buen marco de público. Bien, ¿hace cuántos años ya que se realiza este evento? Bueno, el grupo Duque Insieme ya hace 12 años que hace la fogata en este predio. Bueno, excepto un año que se hizo en Sandurí. Bien, bueno, este año con una particularidad incluyendo al Grupo Alegría, que también está de festejo. Sí, todos los años siempre tratamos de buscar algún grupo o alguien representante que encienda la fogata como un homenaje. Y bueno, este año aprovechamos los 35 años del grupo para que la enciendan ellos. Bueno, ¿se van por ahora con un balance positivo? Sí, todas nuestras fiestas tienen balance positivo, lo hacemos a pulmón, a corazón y la gente ayuda mucho, así que siempre sale lindo. Es mi primera vez, sí, la primera vez y vengo desde la granja. Bueno, ¿y qué te parece esta gran fogata? Está buenísima, me encanta. Bueno, ¿con quién viniste esta noche? Vine con mis dos hijos, Felipe y Giuseppe. Bueno, ¿has probado alguna de las cosas ricas que ofrecen? Todavía no, porque no abrí el buffet, pero ya me voy para allá. ¿Algo que tengas pensado, lo primero que vayas a probar? Y vino. ¿Con quién ha venido a presenciar la fogata? Con mi nieta y el novio. Bien. ¿Ha venido otros años? Sí, he venido otros años, sí, pero ahora hace 2 o 3 años que no venía. Bueno, ¿qué es lo que más le gusta de este evento? No, que sí, sigue la tradición y que en Colonia hay muchos Pedro y Pablo porque es un nombre muy tradicional. Si tuviera que tirar algo al fuego, porque bueno, una de las tradiciones es tirar algo que quiera olvidar, alguna cosita que usted tiraría al fuego, ¿qué sería? Y bueno, que tiremos, qué sé yo, la mala política que tuvimos, esa la queríamos tirar enseguida, que no esté más. Pero bueno, sí, las enfermedades, problemas con los jóvenes, desunión, todo eso. ¿Qué están haciendo? ¿Cómo vienen a disfrutar esta noche? Venimos a Comunidad de Colonia. pasa bien, a disfrutar entre amigos, a calentarnos un poco, porque hace mucho frío. Bueno, ¿cuántos vinieron acá? ¿Cuántos son el grupo? No lo sabemos. 8. Bueno, ¿son compañeros de la escuela? No, amigos. Bien. Cuñada. Bueno, cuéntenme que si tuvieran que tirar algo al fuego, ¿qué tirarían? Papeles que no sirvan o reciclaje. Todo malo. Dale mala onda. Escribir todo lo malo en un papel y tirarlo. ¿Han venido otros años acá a la fogata? No, la primera vez que venimos. Bueno, ¿qué te pareció esta primera vez? Me gusta mucho, no sé, lindo cómo hablan, o sea, que bueno, lo tradicional de antes y eso. Me gusta la danza. ¿Van a probar algo rico de lo que ofrecen acá los chicos? Todo.